So, maupay nga aga ha aton ngatanan. Iton adi kita yana ha CSWDO para paghatag hin eksakto na information parte kabahin hiton aton social pension. Nga kun diin damo na gud an aton mga social pensioners, mga senior citizens nga nagpapakiana kun san-o talaga iton ira payout. So, para han kasayuran han ngatanan, labi na gud an aton mga senior citizens, gintatalinghuha han City Government of Tacloban, pinaagi han CSWDO, na within this week, makatikang na kita han aton payout han aton social pension. So, iton, may-ada na kami baga ginkuan nga schedule. So, unahon ta anay an aton mga senior citizens nga nag-uukoy didto ha northern barangays kay amo an payroll nga na-process na han aton City Accounting Office. So, diri ito tinuod nga waray pondo, waray budget para ha aton nga mga social pensioners han Tacloban City na gin-alutaga han DSWD. Diri ito tinuod, may-ada. Kaya la, syempre, naabtan kita han aton election ban, ngan an aton liwat MOA, nag-agi pa ha sanggunian, iton, amo ito an rason nga nadilatar talaga hiya han pagproseso han kuan, han budget na kunta, han pondo, pag-download ngadi ha City Government of Tacloban. So, ha pagkayana, ano, para gihapon an kasayuran han mamarati, iton Tacloban City, may-ada kita 6,780 na mga social pensioners. Asya ini hira iton makarawat hin nagkakantidad hin 6,000, 6,000, ano, nga ayuda tikang ha gobyerno, balor ini kanan unom ka bulan nga ira social pension. So, syempre, may-ada gihapon ito, kuan, may-ada gihapon ito mamamakiana or an iba nga diri pa upod ha lista. Iton, an aton mga waitlisted liwat, kay may-ada kita waitlisted, ano, an Tacloban City may-ada waitlisted nga nag-iihap hin 7,209 nga mga senior citizens nga ito hira, nag-apply na ito hira hin social pension, kaya la, of the 7,000 plus, 2,000 plus pala ito an na-download ngadto ha DSWD Central Office waiting for funding. So, hopefully, iton madiri man yana nga tuig, sunod na tuig, ito nga aton aada nga waitlisted iton Tacloban City nga 7,209, 90% naman la or 100%, maupod naman gad man hira ha lista. Ngan mabudgetan na hira kay ini, an iba hini, tagpira na gihapon an mga pangidaron nga diri pa gud hira nakakasulod han aton programa. So, iton, usa pa nga akon baga makukuan, ano, gusto ko igpasabot ngadto han aton mga senior citizens nga mamarati na diri kamo magtag-usa-usa pagkinadikadi ha amon opisina, kay may-ada man kita mga presidente, may-ada kita mga opisyales han aton organisasyon ha barangay, hira na la iton magpapasabot ha iyo kun san-o gud an aton schedule para han payout. So, ha pagkayana, an akon la anay mahatag nga impormasyon han payout, mauuna an aadto nag-uukoy ha northern barangays na mga senior citizens kay bangin magtikang hira han ira pangarawat han pensyon yana nga semana. Ngan usa pa, adto an mga bedridden gihapon nga aton mga senior citizen, di na kinahanglan nga kuan hira, nga dad-on pa hira, kumadi pa hira didto, kumadto pa hira hiton aton mga venue, hiton payout. Diri na hira kinahanglan nga dad-on hira it ira mga anak, it ira mga apo ngadto hiton aton venue kay may-ada kita mga pagador, mga cashier nga magha-house to house para han aton mga senior citizens na nga mga bedridden na hira, ngan makuri na gud, nga magkuri an kabutang, magsakit, diri nagpapakalakat, kakadtuon na la hira, door to door nga payout ha ira. Ngan hira mismo personal an makarawat gud han ira social pension, kay diri gihapon kita na nakarawat yana hin mga authorization la. or mga authorized hira, hira an gin-authorize an ira mga lolo, lola, pagkuha an ira pensyon, kay may-ada kita gihapon mga kaso nga an pensyon, kon nakukuha na han iya gin-authorized representative, diri na nahahatag ngadto han senior citizen. So, nagiging dako nga problema kay danay makadi ha amon opisina kay masiring nga ginkubra daw namon an ira pensyon. To think nga may-ada hira gin-authorize na representative pagkuha han ira pensyon. So, iton pagkuan la kita, iton angan-angan la kita ngatanan, kay kamo ngatanan nga mga regular pensioners han Tacloban City, mahingadayan kamo, mahihingadtuan kamo han iyo, mahingadtuan kamo han amon mga cashiers kun san-o hiton iyo scheduled payout, aadto kita magkikirigta. So, damo nga salamat.